Okunye-ke bazalwane, sicela sithandazele imvula. Asithandazeleni imvula. The issue yamanzi, it's beyond one's control. It is not raining. Nayizolo belenza ngathi liyana, azange lize. So siyazi ukuthi iy'mvula zi-affecta imigwaqo yethu, iy'mvula zi-affecta izindlu zethu zodaka, but at the very same time ku-critical, asinamanzi. And la manzi afunekayo kuwo onke la madamu. You go to West Dam, ubona umhlabathi phansi. Siphakelwa iJericho, naye le Jericho mayisiphakela kunomlungu ozenzela amadamu akhe naye, ngoba ufuye iy'nkomo, kufanele ithola amanzi. Before amanzi a-reacha i-community, kufanele a-break somewhere, and the amount yamanzi asaphuma eJericho awasafiki ayilo mthamo ongako, and u-DWS is going to bill us for amanzi afike a-break endleleni. So sinaleyo nkinga-ke ukuthi asi-understandeni. Sithi noma simemeza singumphakathi, simemeze kodwa sine-understanding ukuthi le nto bekukhulunywa ngayo yokuthiwa i-climate change, it's here, seyilakithi, it's chowing us manje. Yiyo lento eyenza kanje ukuthi kunguNovember, kungu-October, uthole kulala isithwathwa, something that we never heard of. Yile climate change. So siyacela ukuthi uma ngabe kunale inkinga zamanzi, asibekezelelaneni, si-understand ukuthi this is a bigger issue than i-incompetence yamasipala in terms of water provision.